Kaitor, chini Kaitor, mubelai kaham, chini babu kaham. Hallelujah. Ambagi John 4:24 hai ni sao. Kaitor ka phola se. Ambagi bono surnero, phola bai kubai bai surna. Hallelujah. Praise the Lord. So kabang borok besak na depend playo. Besak depend play mani bagi perfection thangi manya. Borok besak bai perfection ngi manya. Through Holy Spirit phola te. Christian phola te is a perfection ngi mano. Hallelujah. So Jeffrey and Christian phola kuplong afro phola mano chubawo a chubamung tamong himana dano perfect playo. Piaba mo jorawo baitang simis borok chukjagaya prisalayo phola no samung nang jaklaya abon bagai perfection ngi manya. So perfection man bagai Holy Spirit is must. Abon bagai no elambag sajak tongo kaito to phola se amoi chung bahai no phola bai kubai bai kese bono lobthai suri thai. Hallelujah. Praise the Lord. So kasangdi khatong thokdi a Christian phola Pentecost ni salo osangsar horjaka takje yasak nairo a chubasono mani tongo nairi Christian phola bisingo tongo te chungmai tongo abo phelayo bisingo tongmani bai chungmai tongmani. Hallelujah. So abo Christian phola nini bisingo da nake nini gana oda abose tang himala chini gana o the Christian phola always tongo always tangma jefro Pentecost ni salo ya farjaka Christian phola osangsar tongo piwa je bono yasak nairo receive khainero borok hamchajak borok chubamung mano. Revelation chapter 3 verse 20 okong sawo duglam bui tongo a duglam bo mano khanawi je phiyokgwi nai a phiyokgwi na rongni bisingo bo habnai tebo bai tongnai bo chanai hinchau. Yes, hallelujah. Christian phola nini bukhani duglam no togwi tongo nang tomung phiyokgwi rekha hanke bo nang bai tongnai nang bai chanai te nano chubanai nano guide khlainai. Hallelujah. Ang belai na chugya ni je borok wanawi haikaba berani khasranging tongang sanam sungo borok sungsani borok nono kibi klangnai yakari klangnai phiaba kubi kok obose kaito nono hamjago kaito hamjako ni bagai ne bini songdari sajlan rohorka bini songdari sajla tise tlang jaka thimani yagulo te tabukchi ni bagai ke bini phalana ri rohorka Chubana bagai sana guide khana bagai chumai baksa taman bagai sana perfection trangan bagai sana kaham kok ke tonani bagai. Hallelujah. Praise the Lord. Pare ogono tinini ko akathang ko kaitoni ko okok no je buji yasak nairo borok hamchajak. Amen.